Kust? Kes seda nii on? Kiiremini, kiiremini! 1. juunil näitame lustakaid kogupere mängufilme. Laisk, teeme laiv! Ja mina pean üksi peeni rabama! Näha saab Nukitsameest ja põnevat lugu mereröövli tütrest Arabellast. Aga nüüd eluga! Ruttu! Ruttu! Kavas on ka võrratud dokumentaalid laste kasvamise erakordsest teekonnast. Lastekaitsepäeva südamlik programm laupäeval 1. juunil ETV-s ja ETV2.